Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ «Спутник V-йы» тыххӕй дзырд цыд информацион агентад «Спутник Южная Осетия» пресс-центры. Пресс-конференцийы хайад райстой сӕйраг терапевт Санахъоты Тамара, сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора ӕмӕ сӕйраг санитарон дохтыры хӕдивӕг Гаглойты Анна. Видеохиды фӕрцы вакцинӕйы тыххӕй радзырдта Уӕрӕсейы сгуыхт дохтыр Владимир Круглый. Ӕхсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник» Южная Осетия пресс-центры видеохиды хуызы уагъд ӕрцыд пресс-конференци Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр социалон политикӕйы фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Федерацийы комитеты уӕнг Владимир Круглыимӕ. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд коронавирусы ныхмӕ уӕрӕсейаг вакцинӕ «Спутник V»-йӕ республикӕйы сифтонг кӕныны фӕдыл. Видеохиды ма хайад райстой сӕйраг санитарон дохтыры хӕдивӕг Гаглойты Анна, республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора ӕмӕ сӕйраг терапевт Санахъоты Тамара. Пресс-конференцийы райдианы банысан ӕрцыд, ахсджиаг кӕй у адӕмӕн вакцинаци ауадзын. Иммунизаци у иууыл хуыздӕр фӕрӕз адӕмы къорд инфекцийӕ бахъахъхъӕнынӕн. Уый ма иунӕг фӕрӕз у коронавирусыл фӕтых уӕвынӕн дӕр, банысан кодта Владимир Круглый. Пресс-конференцийы рӕстӕджы сгуыхт дохтырмӕ радтой фарст Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуыны тыххӕй ковид-паспорттӕ бакӕныны фӕдыл. Ацы фарстӕн уый сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, ахӕм паспорттӕ конд не рцӕудзысты. Путь должен быть абсолютно другой. Ну, кроме ПЦР-диагностики, кроме тех тестов, к которым мы уже привыкли, само наличие коллективного иммунитета в какой-либо стране, оно является самым надежным барьером к распространению инфекции. То есть если в стране, допустим, какой-то выработан так называемый популяционный иммунитет, то есть у 70 примерно процентов, ну, для коронавируса это считается цифра оптимальной, или там близко к этому имеется иммунитет к этой инфекции, то это является самым лучшим, самым надежным способом и самым надежным заслоном к тому, чтобы больше пандемия, там просто она не может быть, не будет путей передачи. Вакцинӕ арӕзт цӕудзӕн ахӕм адӕймӕгтӕн дӕр, кӕцытӕ коронавирусӕй рынчын уыдысты 6 мӕйы размӕ. Йӕ антителотӕ дӕсӕй фылдӕр кӕмӕн сты, уыдоны прививкӕ аразын нӕ хъӕуы, фӕлӕ фондзы онг кӕмӕн ӕрхауой, уыдон хъуамӕ прививкӕ саразой ӕнӕмӕнгӕй. Что будет, вернее, если на фоне высокого титра антител человек привьется? Таких наблюдений довольно много, очень много, и ничего не происходит. То есть у него увеличивается, ну, обычно у большинства увеличивается титр иммуноглобулина G, никаких побочных явлений, вот, таких, ну, некоторые люди боятся, или что будет прививка действовать, или эти антитела будут действовать против прививки. Это не подтверждается, и немного увеличивается количество антител. То есть осложнений никаких не происходит. Бирӕтӕ вакцинӕйыл не ууӕндынц, ацы хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис дохтыртӕн. Уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй пациентты онг хӕццӕ кӕной объективон информаци. Ныры рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийӕн фадат нӕй вакцинӕмӕ кӕцы бӕстӕтӕ цымыдис кӕнынц, уыдоны се ппӕты дӕр сифтонг кӕнынӕн. Зӕгъӕм, Беларус ӕмӕ Казахстан сӕхӕдӕг уадзын райдайдзысты вакцинӕ «Спутник V». Ныры рӕстӕджы ацы вакцинӕ нымад цӕуы иууыл эффективондӕрыл. Запущен выпуск массовой уже второй вакцины «Ковивак». Вот. То есть процесс очень бурно идет. Есть административные, как сказать, производственные мощности, которые наращивают все время производство вакцины. Поэтому я думаю, что и есть цифры определенные, что ну, в течение вот весны, лета можно обеспечить полностью потребность и Российской Федерации, и тех стран, которые заявились. Сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр хай коронавирусӕй рынчын кӕнынц ӕнӕ симптомтӕй ӕмӕ рог хуызы, фӕлӕ вӕййы уӕззау цаутӕ дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр уой инфекци парахатгӕнджытӕ. Коронавирус мутацимӕ ӕмхиц кӕй у, уый хынцгӕйӕ, банхъӕцын хъӕуы ацы кары категори дӕр. Прививкӕтӕ аразын хъӕуы алкӕмӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгад зонадон центртӕ ӕмӕ институттӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагондӕй сывӕллӕттӕн саразой фӕлмӕндӕр вакцинӕ, кӕцы арӕзт цӕудзӕн иу хатт, фындзы ныттадзгӕйӕ. Вакцинаци хъуамӕ баззайа политикӕйы ӕддейӕ, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр Владимир Круглый. Вакцинация это должна быть абсолютно вне политики. Я вам могу рассказать такую вещь, что я являюсь параллельно членом Парламентской ассамблеи Совета Европы. И на последнем заседании, а это именно было в конце января, были слушания, обсуждения, дискуссии именно на эту тему. И абсолютно все кандидаты, все парламентарии, все депутаты парламентской ассамблеи сошлись вот именно в таком мнении, что вакцинация должна быть вне политики. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт дохтыр Владимир Круглыимӕ видеохиды фӕуды пресс-конференци адарддӕр ӕрцыд Хуссар Ирыстоны специалистты хайадистӕй. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыры хӕдивӕг Гаглойты Анна фехъусын кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы эпидемиологон уавӕр ӕвзӕрдӕр нӕ кӕны. Рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр. Пандемияйы рӕстӕджы республикӕйы коронавирусӕй ӕдӕппӕтӕй фӕрынчын 3193 адӕймаджы. Мы оцениваем два основных фактора. Это коэффициент распространения инфекции. Этот коэффициент относительный. Он показывает нам, какое количество человек может заразить больной до его изоляции. И вот единичка является таким пограничным значением. До единицы эпидситуации все в порядке, после единицы нам нужно уже быть более настороженными. За последние 2 месяца выше единицы коэффициент распространения не поднимался. И второй такой показатель – это процент положительных проб из общего количества проб отобранных, из тех проб, которые нам предоставляют вот, медицинские организации, приносят. Если в самом начале эпидемии у нас процент положительных проб был в районе 70-50%, то в марте месяце мы видим этот процент от единицы до 10. То есть, правда, есть такие дни, когда у нас не выявляются случаи новые. Но это ни в коей мере не говорит о том, что мы должны расслабиться, потому что на самом деле количество людей, не переболевших, количество людей, не встречавшихся с этой инфекцией, оно достаточно большое. Поэтому вот этот хвост заболеваемости, он, скорее всего, будет тянуться еще долго. Плюс к этому, конечно, мы все ждем начала вакцинации. Ӕввахс рӕстӕджы республикӕмӕ ласдзысты вакцинӕ Спутник V-йы фыццаг парти. Ӕдӕппӕтӕй 10,5 дозӕйы. Фыццаг рады дӕр прививкӕтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты коронавирусӕй рынчынтимӕ чи кусы, уыдонӕн, ома медиктӕн. Дыккаг категори та уыдзысты социалон кусджытӕ ӕмӕ ӕртыккаг та уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Уый фӕстӕ та иннӕ цӕрджытӕ. Студийы уазджытӕ куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы цӕрджытӕн вакцинаци арӕзт цӕудзӕн ӕнӕаргъӕй ӕмӕ сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Абон ӕнӕхъӕн дунейы сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц театры кусджытӕ. Ацы бӕрӕгбон иу кӕны театримӕ йӕ цард чи сбаста, уыдон. Актер, актертӕ, театралон режиссертӕ, ӕвӕрджытӕ, продюсертӕ, рухсы техниктӕ, декоратортӕ, мыры инженертӕ, декорациты монтажгӕнджытӕ, афтӕ ма билетертӕ, гардеробы кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Се ппӕт дӕр абон нысан кӕнынц театры ӕхсӕнадӕмон бон. Бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой 1965-ӕм азӕй фӕстӕмӕ. Ацы бонмӕ уагъд фӕцӕуынц алыхуызон цытджын мадзӕлттӕ, фестивальтӕ. Нӕ театрыл ацы аз ӕххӕст кӕны 90 азы ӕмӕ нӕ уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй фӕнды ацы аз банысан кӕнын ацы бон. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын театры кусджытӕн, се ппӕтӕн дӕр, артисттӕн, сценӕйы чи, чи, сценӕмӕ чи рахизы, сценӕ рахизыны тыххӕй сын чи лӕггад кӕны, ӕппӕт уыдонӕн, администрацийӕн, техперсонал кӕй хонӕм, уыдонӕн. Уымӕн ӕмӕ уыдон иумиагӕй аразынц иу куыст, кӕцы хуыйны театралон аивад. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ацы бон стыр ӕнтыстытӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ размӕцыд. Театры дунеон бон ӕрвылаз дӕр нысан кодтой Хуссар Ирыстойнаг зындгонд артисттӕ Багаты Георги ӕмӕ Джиоты Аслан дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн, ныр цалдӕр азы бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ацӕуынц ӕнӕ уыдон. Дыууӕ дӕр а-дунейӕ ацыдысты цӕрӕнхъуагӕй. Нал сын бантыст ног театры сценӕмӕ дӕр рахизын. Курдиатджын артисты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Абон куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр нысан кӕнынц театры бон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры бирӕ курдиатджын артисттӕ куыстой. Уыдонӕй сӕ иу уыд Джиоты Аслан. Хъыгагӕн ыл йӕ хъысмӕт сайдӕй разылдис ӕмӕ цӕрынхъуагӕй йӕ цардӕй ахицӕн 7 азы размӕ. Аслан райгуырд горӕт Цхинвалы 1973 азы 29 июны. Фидӕны артист фыццаг хатт сценӕмӕ рахызт 8 азыл куы цыд, уӕд. Уый уыд спектакль «Фыдӕлты уӕзӕг». Куы байрӕзт, уӕд ахуыр кӕнынмӕ ацыд Щепкины номыл ахуыргӕнӕндонмӕ. МХАТ-ы сценӕйыл та ӕххӕст кодта Раскольниковы роль Достоевскийы уацмысмӕ гӕсгӕ спектакль «Преступление и наказание»-йы. Аслан стыр фӕд ныууагъта йӕ раттӕг ирон адӕмы зӕрдӕты. Спектакль «Алантӕ»-йы хъазыд ӕлдары роль, ӕмӕ йӕ адӕм фӕсномыгӕй рахуыдтой Царь, зӕгъгӕ. Город мой, город мой, город мой, я в тебе обретаю покой, только жаль, не хватает любви, позабыли кварталы твои. Театры дунеон боныл канд Багаты Георги нал сӕмбӕлд, фӕлӕ ма Джиоты Аслан дӕр кӕсы, уыдис курдиатджын артист. Уыдысты, куыд зӕгъын, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ аивадӕн йӕхи чи снывонд кодта, аивадӕн мӕнӕ бирӕ молозондонмӕ куыд ассӕ урс уӕлӕдарӕс куыд скӕны мӕ йӕ сӕрд Хуыцауӕн лӕггад кӕнынӕн куыд снывонд кӕны, адон та снывонд кодтой ирон аивад, ирон театрӕн. Мӕ сын хъыгагӕн нал бантысти асӕрын. Мӕнӕ къуыбыр куы райхӕлы, дидинӕг ӕфтау мӕ хохӕм уавӕры ассыдысты. Ӕндӕра уыдон уыдаиккой тыхджын, курдиатджын артисттӕ, куы цыдаиккой сисӕг лӕджы кармӕ, уӕд. Афтӕ ма ирон адӕмы зӕрдӕтӕ фӕриссын кодта, уӕззау низ ӕгъатыр кӕмӕн разынд, уыцы курдиатджын актер Багаты Георги. Георги ӕрмӕст Хуыцауӕй лӕвӕрд актер нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд диссаджы ӕмбал дӕр. Уый бирӕ фӕкуыста Цхинвалы районы адӕмон театры ӕмӕ телеуынынады дӕр. Адӕмы цӕсгомыл цины ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны, куы ӕрхъуыды кӕнынц йӕ роль телепроект «Сасинка ӕмӕ Ладикойы». Уым йӕ партнер уыд Остъаты Алан. Интервьюйы рӕстӕджы йе мбал мысгӕ уымӕн цалдӕр хатты йӕ цӕстытӕ доны азылдысты. Багаты Георги фыццаг базыдтон куыд хорз ӕмбал, афтӕ. Уымӕн мӕ мах ӕртӕ иу коймӕ стӕм хъемултагомӕй, стӕй базыдтон куыд хорз артист, афтӕ. Мах ма иумӕ дӕр хайад истам мӕнӕ иу алӕвӕрды Ладикомӕ Сасинкъаимӕ. Мӕнӕн йемӕ кусын уыди тынг ӕнцон. Георги ӕввахс адӕм иуылдӕр дзурынц, зӕгъгӕ, уый уыд, искӕй рис йӕхимӕ ӕввахс чи иста ӕмӕ искӕй циныл зӕрдӕйӕ чи ради, ахӕм гоймаг. Алы кары дӕр хъӕуы ӕрмӕст сон цагъайраджы дард кӕны, ӕнӕвгъауӕй цалырдӕм ӕрвиты. Зӕрондӕн та йӕ хорз хӕлӕрттӕ сты, йӕ цӕсты гагуытау сӕ хъахъхъӕны. Ӕз уырысы сорттӕн. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы 90-93 год, уыцы рӕстӕджы нӕ уыди адӕмӕн рух, цард, ӕмӕ Геормӕ уыди хырх. Ӕмӕ-иу махмӕ хъӕумӕ ссыди. Мӕ мадӕн-иу суг ныллыг кодта ӕмӕ-иу сӕ балкъоныл самадта. Мӕ уай мӕ мадал хатт ӕрбацыдта Геортанӕм уыди, мидӕмӕ-иу сӕугӕ дӕр нӕ бакодта, уынгӕ дӕр ӕм нӕ фӕкодтой. Куыд ӕмбал, афтӕ уыди преданный. Ис ахӕм ӕмбисонд: цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Ацы диссаджы лӕппутӕ абон ахицӕн сты не хсӕнӕй, фӕлӕ сӕ курдиат ӕмӕ лӕгдзинады фӕрцы сӕ раттӕг адӕмы хсӕн сӕ ном цӕрдзӕн ӕнустӕм. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Тӕрккъӕвдатӕ экономикон зиан ӕрхастой Знауыры районӕн дӕр. Дон фӕласта цалдӕр хъӕмӕ фӕндаг. Ӕрдзы фыдаудӕны фӕстиуджытӕ аиварс кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдта районы коммуналон службӕ. Знауыры районы тӕрккъӕвдаты рӕстӕджы фыццаджыдӕр бахъыгдард сты фӕндӕгтӕ, уӕлдайдӕр та Балта, Цънелис, Гуиргуина, Калиты ӕмӕ Лопамӕ цы фӕндаг цӕуы, уый. Дон фӕласта фӕндаг ӕмӕ йыл ахизӕнтӕ дӕр нал уыд. Районы администрацийы ног сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег бабӕрӕг кодта уӕлдай проблемондӕр бынӕттӕ, цыран ныридӕгӕн кусы техникӕ. Донивылды фӕстиуӕгӕн доны хӕтӕлтӕ байдзаг сты сыфтӕртӕй цъыфӕй, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн дон фӕкалд ӕмӕ бахордта фӕндаджы цъар. Бирӕ къӕвда фӕуарыди, фӕндӕгтӕ дӕр федтат, кюветтӕ байзаг сты, трубатӕ байзаг сты, ӕмӕ уый тыххӕй фӕндагмӕ, фӕндӕгтӕм калди дон. Бирӕ рӕтты тынг зиан ӕрхаста, цъалатӕ дӕр донӕй байзаг сты. Ме нӕстӕгкӕуыл кусӕм, сӕмӕдӕриддӕг сӕ ныссыгъдӕг кӕнӕм, Стустар зион шама вафандактан тынг бирӕ направленийтыл нӕниз афтӕ Молдойы дӕр, Хъорнисы дӕр фӕндӕгтӕм ракалди дон. Шама дӕр иттӕг тынг зиан ма рхӕсса уый тыххӕй техникӕ абон мӕнӕ сабат бон у, фӕлӕ уӕддӕр кусынц, архайынц, шама фӕхуыздӕр уый нӕ фӕндӕгтӕ. Мӕ гыццыл фӕстӕ ӕвӕццӕгӕн райдауджыстӕм погодатӕ нын куыддӕриддӕр спозволят кӕной, афтӕ сӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ сӕ хуыздӕр авӕрмӕ ӕркӕнӕм. Донивылд ма разиан кодта районы хъӕутӕй цалдӕрӕн, Малда, Цъорбисы мӕндӕртӕн. Ам ивылд дон бахъыгдардта хидты бындур. Ӕппӕт ацы проблемӕтӕ аиварс кӕнынмӕ районы къухдариуӕгад рывналдзысты, куыддӕр боныгъӕд фӕхуыздӕр уа, афтӕ. Балтайы хъӕуы цӕрӕг Плиты Лаврикӕн дӕр тӕрккъӕвдатӕ бандӕвтой, адӕмӕн цы улӕфӕн бынат сарӕзта, ууыл. Ардӕм сӕрдыгон бонты улӕфынмӕ ӕрцӕуынц горӕтӕй, иумиагӕй йын ӕвзӕр боныгъӕдты фӕстиуӕгӕн разиан чындӕуыд 150 000 сомы бӕрц. Табуны размӕ уыди тынг тӕрккъӕвдатӕ. Тынг зиан ӕрхаста, новистӕ пырх кодта, йӕ идын аласта, йӕ баласт, ӕви уӕлӕйдӕй цнелисӕ ластун, йӕ бандӕттӕ фӕласта, стъолтӕ. Тынг зиан радта, мӕнӕ йӕ русло ашырдӕм фӕивта, ракалди ашырдӕм. Йӕ чевелты шедиулты фӕлӕ иннӕрдӕм. Цветочницатӕ джыди ӕвдун дӕр фӕласта. Йӕ дӕлйӕмӕн бассейн уыди кӕсагы бассейн. Ӕуыл та калди мӕ уый дӕр аласта. Йӕ руслойы фӕстӕмӕ йӕ бынатмӕ ӕркӕнджыстӕм. Itt баласт ласын мӕ дам фӕкӕсджыстӕм. Itt. Районы администрацийы къухдариуӕгад Плиты Лаврикӕн баныфс ӕвӕрдта, техникӕйы йӕм кӕй фӕкӕсдзысты, уымӕй. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ног къуырийӕ райдайдзӕн ставд ӕмӕ лыстӕг къахфосӕн цалдӕр низы ныхмӕ вакцинаци. Дезинфекци ма цӕудзӕн цы бынӕтты сӕ дарынц, уыдон дӕр. Ӕрранизы ныхмӕ вакцинӕтӕ фӕаразынц куыйтӕн ӕмӕ гӕдытӕн. Вакцинаци куыд цӕудзӕн, уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Республикӕйы ветеринарон службӕ ног къуыри ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй ӕмӕ рывналдзысты ставд ӕмӕ лыстӕг къахфосӕн ящур, сыбыраг язва, ӕрраниз ӕмӕ африкӕйы геминӕйы ныхмӕ вакцинаци райдайынмӕ. Хотӕндарджи классический чума, рожа свиней, пастелюс. Стараемся выполнить план, цӕмӕй адӕмӕн дӕр спокойно ӕмӕ низтӕ дӕр нӕ ма сыста. Ветеринарон службӕйы куысты нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты фос кӕм дарынц, уыцы бынӕттӕ дезинфекци кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ дӕр, кӕцыты нысан у хӕдзарон фосы алыхуызон тӕссаг низтӕй афоныл бахизын. Фӕпагудатӕ кодтам райдауджыстӕм аразын дезинфекция, африканский чума кӕм уыдис, уый размӕ хотӕ кӕм дарынц, уыцы бынӕттӕ дезинфекция кӕнджыстӕм, надулион дерматит кӕм уыдис, уыдонӕн дӕр дезинфекция кӕнджыстӕм. Мӕ ма желанию кӕй фӕнда дезинфекция саразын йӕ подсобный хозяйствоты, уыдонӕн дӕр саразыстӕм дезинфекция. Ветеринарон службӕйы хайӕдтӕ сӕ куыст ӕрвылбонон режимӕй ӕххӕст кӕнынц республикӕйы районты дӕр. Уыдон ифтонг ӕрцӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕй. Хъӕуты цӕрджытӕ фосы дохтыртӕм ӕххуысмӕ бахатынц арӕх ӕмӕ рӕстӕгыл райсынц ӕмбӕлон ӕххуыс, банысан кодта Тедеты Ацӕмӕз. Фосӕй дарддӕр ма вакцинаци фӕцӕуынц куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ дӕр. Фыццаджыдӕр вакцинӕ арӕзт ӕрцӕуы ӕрранизы ныхмӕ. Куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕн дӕр вакцинатӕ аразынц от бешенства. Мӕ алывӕй службӕйӕн дӕр и вакцинатӕ мӕ саразынц куыйтӕн, гӕдытӕн дӕр. Куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ чи дары, уыдон арӕх бахъӕуы ветеринарон хирургы ӕххуыс дӕр, фӕлӕ ныры рӕстӕджы уавӕр нӕй, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ахӕм лӕггӕдты службӕ. Нӕма нын уый уавӕртӕ нӕй, цӕмӕй адӕмы куыйтӕ, гӕдытӕ принимать кӕна, уый. Вообще нӕ хъӕуы клиникӕ дӕр мӕ аптекӕ дӕр, цӕмӕй хицауад цӕмӕй дӕр фӕкӕса адӕммӕ. Кӕмӕндӕр йӕ гӕдыйы йӕ куы сисы кӕны, уӕд фалӕ аласынц мӕ уымӕн схос кӕнынц, ам хос кӕнынц, фӕлӕ уый дӕр алы хатт нӕ, кӕд алы хатт нӕ хос кӕнынц. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕн ветеринарон профилактикӕ афоныл ӕмӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уагъд куы ӕрцӕуа, уӕд уый фӕстиуӕгӕн низ нӕ парахат кӕны, стӕй ма экономиконд ӕрцӕуынц стыр фӕрӕзтӕ дӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы райдыдта скъоладзауты хсӕн горӕты чемпионат волейболӕй. Хайад сӕ исынц 11 командӕ, 10 лӕппутӕ ӕмӕ 9 та чызджытӕ. Хъӕзтытӕ уыцы иу рӕстӕджы уагъд цӕуынц комплексон спортивон скъола ӕмӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы спортивон залы. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты командӕтӕ дӕр дих сты фӕйнӕ дыууӕ къордыл. Ерыстӕ фӕуыдысты къуырисӕры, дыууын фарӕстӕм марты. Ашы турнир аразын байдайын малаздӕр мӕ зонынч мӕ гӕлмӕ кӕсын байдайынч алыхаттаджы хайад исын байдайы бирӕ командӕтӕ. Ашы аз дӕр та 19 команда мӕнӕ валӕм койсӕ дӕр сырдысты. Дыууӕ команда кодтой уыдон дӕр. Сӕхи джӕх башӕттӕ кодтой. Хъӕзтытӕ сӕм тынг интересный. Дыууӕ ран сӕм спорт школаимӕ, шестой школа та чызджытӕ. Тынг интересный хъӕзтытӕ сты. Алаз дӕр афтӕ разыстӕм, цӕмӕй волейбол размӕ. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.